Pak Ustaz, begitu Pak Ustaz share tentang tahlil bacaan Yasin dan kunut semalam di bawah tajuk Islam agama ilmu, bukan agama ikut-ikutan nenek moyang. Banyak respon daripada jemaah yang tidak berpuas hati. Walaupun Ustaz sudah bawa dalil-dalilnya dari ayat Quran dan hadis Nabi yang sahih, macam mana nak menjawab Pak Ustaz? Kami tak tahu macam mana nak menjawab. Boleh Pak Ustaz tolong beri sedikit pencerahan? Hadirin dan hadirat, Ustaz dah agak dah akan ada respon seperti itu. Sebab bila di forward, yang baca pula orang yang tidak ikut kelas. Ta'assub dan fanatik pula dengan tuan guru. Mereka hanya kata, mengapa tak boleh? Dalam tahlil itu kita baca la ilaha illallah. Tak boleh ke baca la ilaha illallah? Dalam tahlil itu kita baca surat Yasin. Tak boleh ke baca surat Yasin? Kita beri makan orang ketika tahlil arwah. Tak boleh ke beri makan? Itu menunjukkan pertanyaan orang yang tak faham. Siapa kata tahlil tak boleh? Tahlil maknanya la ilaha illallah. Nabi yang sebut, afdalul zikri la ilaha illallah. Zikir yang paling baik la ilaha illallah. Baca surat Yasin, besar ganjarannya. Akan diampuni oleh Allah bila dia baca surat Yasin itu pada suatu malam. Memberi makan, itu satu di antara syarat untuk masuk syurga dengan selamat. Ustaz katakan itu pertanyaan orang yang tidak faham agama. Kita katakan tahlil menurut definisi masyarakat. Bila ada kematian seseorang, maka pada hari yang ketiga, hari yang ketujuh, hari 40, hari yang ke-100, menahun. Lalu dipanggil orang ramai untuk baca tahlil, baca surat Yasin, beri mereka makan. Perbuatan itu dilarang oleh Nabi. Bukan masalah tak boleh baca atau melarang baca la ilaha illallah. Bukan persoalan dilarang membaca surat Yasin. Semuanya disuruh. Cuma perbuatan tahlil itu tak pernah dibuat oleh Nabi, tak pernah dibuat oleh para sahabat. Hatta Imam Asy-Syafi'i katakan haram hukumnya. Itu sebabnya Ustaz kirim jawapan itu berserta dengan link sekali. Syafi'i kata tak boleh. Jadi yang bertanya ini ikut siapa sebenarnya? Ikut Rasul? Rasul tak buat. Ikut Abu Bakar, Umar, Uthman, Sayyidina Ali, Khulafa'ur Rashidin yang telah dijamin masuk syurga, tak buat. Imam Syafi'i tak buat. Jadi orang yang buat tahlil ni sebenarnya ikut siapa? Tanya balik.
Ustaz bimbang komen tersebut dibuat sebelum baca penjelasan dan baca link yang dikirim. Hadirin dan hadirat, bila kita faham makna Al-Kabir tadi, kita bukan mencaci orang yang menegur lengkap dengan dalil-dalilnya, malah sepatutnya berterima kasih. Tapi kita pula telah dituduh dengan bermacam-macam tuduhan. Itu yang namanya takabur. Definisi takabur, kata Nabi, menolak kebenaran. Segala yang datang daripada Rasulullah itu adalah al-haq, kebenaran. Kita mengaku bermazhab Syafi'i. Syafi'i yang punya pandangan. Kitab Imam Asy-Syafi'i yang namanya Kitab pun menyebut, imam besar dari mazhab Syafi'i, Imam An-Nawawi pun melarang. Itu sebabnya topik yang Ustaz sebut adalah Islam agama dalil, agama hujjah, agama yakin, bukan agama ikut-ikutan. Sila kepada yang bertanya, forwardkan jawaban Ustaz ini. Mudah-mudahan mereka mendapat hidayah. Pak Ustaz, soalan yang kedua. Pensedekah yang berwawasan. Maknanya orang tersebut bersedekah tapi berwawasan. Yang banyak memikirkan masa depan. Topik itu ditanya oleh seseorang. Ada AJK masjid menganjurkan sempena bulan Ramadan ini, bersedekahlah melalui masjid. Umpamanya suami RM300, isteri RM300, atau tak kira berapalah yang termampu. Biar pihak masjid, AJK, yang mengagih-agihkan setiap hari. RM1 sehari ke, sedekah subuh, atau RM1 malamnya ke, manalah tahu. Setiap hari sedekah yang diagih-agihkan oleh AJK milik orang yang bersedekah. Sedekah itu akan diperolehi oleh yang bersedekah. Manalah tahu mungkin sedekah yang diagihkan dari duitnya itu bertepatan dengan malam Lailatul Qadar. Dan malam Lailatul Qadar itu amalannya adalah lebih baik daripada 1000 bulan. Nah, darabkan saja. Kalikan saja. Malah sedekah dalam bulan Ramadan adalah lebih baik daripada sedekah di luar Ramadan. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, afdalus sadaqah sadaqatu fi Ramadan. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah dalam bulan Ramadan. Jadi AJK menganjurkan jamaahnya, kalau minta kami, tolong kami yang sedekahkan setiap hari duit anda, bagilah. Bukan untuk kami, untuk masjid. Anda akan dapat ganjaran yang berlipat ganda. Manalah tahu bertepatan dengan sedekah yang kami keluarkan itu bertepatan dengan Lailatul Qadar. Bayangkan berapa banyak ganjaran yang akan anda perolehi. Bagi pandangan Ustaz itu tidak salah. Tidak salah mempercayakan seseorang. Maklumlah kita kadang-kadang lupa, kadang-kadang sibuk.
sehingga tidak dapat memberi sedekah secara rutin. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, terhadap posting yang Ustaz sampaikan 2 hari yang lalu, kalau tak salah 2 hari yang lalu, tentang MUI, Majlis Ulama Indonesia, yang mengeluarkan hukum haram kita mengkonsumsi atau membeli barangan-barangan Israel. Sebab Israel nyata-nyata telah bersifat ganas, bukan saja membunuh anak kecil, perempuan, orang tua, malah merobohkan masjid, gereja, hospital. Oleh sebab itu tidak ada cara lain kecuali kita sekat produk Israel, supaya memberi kesan kepada mereka dengan kita boikot barangan Israel. Begitu keputusan MUI. MUI. MUI adalah short form dari Majlis Ulama Indonesia. Lalu komennya itu dikomen oleh Ustaz Adi Hidayat, seorang ulama penceramah terkenal di Indonesia. Cuma pertanyaannya, ada dalil ke Pak Ustaz? Ya. Ustaz suka orang bertanya dalil, sebab Islam agama dalil. Kepada yang bertanya, begitu juga kepada semua pendengar, para pemirsa, ayat 2 dari surat Al-Ma'idah, surat 5 ayat 2. Kita selalu dengar ayat ini. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Bertolong-tolonglah kamu di dalam kebaikan dan takwa, dan jangan kamu bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan permusuhan. Hadirin dan hadirat, itu ayat Quran, itu dalilnya. Jangan kita bertolong-tolongan dalam perkara-perkara buruk. Israel yang membunuh orang Islam, wanita, kanak-kanak, orang yang sudah lanjut usia, masjid diroboh, gereja pun diroboh, hospital pun dibom. Tak jahat ke itu? Lalu kita beli pula produk mereka. Tidakkah itu bermakna menguntungkan mereka? Makin banyak harta mereka, makin banyak senjata yang mereka boleh beli, bom yang boleh mereka beli, pesawat tempur yang mereka boleh beli. Itu sebabnya bila kita boikot, itu bermakna kita tak mau menolong mereka. Memang itu dilarang oleh Allah. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan bertolong-tolongan dalam perkara dosa dan permusuhan. Tak dosakah membunuh manusia? Tak dosakah merampas tanah milik orang-orang Islam? Palestin, tak dosakah? Ini dikuatkan lagi oleh hadis Nabi riwayat Bukhari dan Imam Muslim.
Cuba dengar baik-baik. Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruhu wa ajru man amila bihi wala yunqasu minhu syai'a atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang mengajar suatu kebaikan, lalu kebaikan yang diajar itu diikuti oleh jemaahnya, maka yang mengajar kebaikan tadi mendapat pahala. Dan pahala orang-orang yang mengikuti ajarannya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Seperti dakwah seperti ini. Kita bawa dalil, kita bawa hujah. Lalu diikuti. Ustaz bukan saja dapat pahala mengajar, tapi juga dapat sekian banyak orang-orang yang coba mengikuti apa yang Ustaz ajar. Ustaz juga layak terima. Selain mereka dapat pahala. Lalu Nabi sambung, wa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu ismuhu wa ismu ma amila bihi wala yunqasu minhu syai'a. Siapa yang mengajar suatu ajaran yang salah, yang buruk, ada unsur syirik, ada unsur bid'ah, ada unsur khurafat diajarnya kepada jemaahnya, dia akan dapat dosa dan dia juga akan tanggung semua dosa-dosa orang yang mengikuti ajarannya dengan tidak dikurangi sedikit pun. Hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Oleh sebab itu, bila kita beli produk Israel, membuat mereka semakin kaya, semakin kaya. Semakin berani mereka untuk membantai umat Islam di Palestin. Orang Islam pula majoriti. Itu bermakna kita telah membantu secara tidak langsung, indirectly, membantu mereka terus membantai orang-orang Palestin. Contoh lain, seseorang yang mempunyai pandangan aurat wanita itu hanya bahagian kemaluannya saja, tak perlu tutup aurat, tak perlu tutup aurat, tak perlu pakai selendang. Kalau ada pandangan seperti itu, lalu diikuti oleh orang-orang terhadap pandangannya itu, yang punya pandangan itu kalau tidak segera tobat, dia kena tanggung semua dosa-dosa orang yang mendedahkan aurat. Kalau orang-orang yang mendedahkan aurat itu terpengaruh dengan pandangan orang berkenaan. Semua kita tahu siapa orang tersebut yang cenderung pada cara tafsiran liberal, hanya gunakan akal, bukan berdasarkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kiaskanlah contoh ini kepada yang lain-lain. Hadirin dan hadirat, minta maaf Ustaz hanya dapat jawab 3 saja soalan. Ada 7 lagi soalan yang belum dijawab. Ustaz jawab esok insya-Allah. Apalagi jam 1 nanti Ustaz perlu ada di suatu tempat yang agak jauh. Cukup sampai di sini dulu, mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, berilah kami ilmu yang bermanfaat,
rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, pada hari ini kami telah belajar nama-Mu Al-Kabir, bahwa Engkau maha besar, maha tinggi, segala-galanya. Takabur itu adalah selendang-Mu. Siapa di antara makhluk yang ingin mengambil sifat tersebut daripada Allah, niscaya makhluk tersebut akan dihumban ke dalam api neraka dan diazab. Na'udzubillahi min dzalik. Ya Allah, ya Tuhan kami, melalui pelajaran hari ini kami faham terhadap nama-Mu Al-Kabir. Oleh sebab itu, berilah kami taufik, ya Allah, untuk senantiasa tawaduk, rendah diri terhadap ajaran-Mu. Segala yang datang daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi secara sahih, jadikanlah kami menjadi orang yang senantiasa bersikap sami'na wa ata'na, bukan dengan sikap menolak. Sebab menolak kebenaran itulah dia takabur nomor satu. Sebab itu bila ada sifat takabur mula muncul, tolong ya Allah, selamatkan kami. Hilangkanlah sifat itu. Sebab kami tahu, ya Allah, kami sangat kecil dan sangat kerdil di hadapan-Mu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.